Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pujoe syukur mari saban sabe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe mantong neubri keuseuhatan, keuseumpatan keu geutanyoe banmandum sehingga lôn tuan Walid Aceh bersama droeneuh banmandum pendengar setia SCK, pat mantong beurada ka dapat keumbali hadir dalam acara Koh Lipah Pula Lipah. Selanjutnya, seulaweuet beurtangkaikan salam hana tuwoe syik geutanyoe sanjong sajikan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunan cit keupada para keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat banmandum, hana tuwoe geutanyoe keupada para ulama, baik ulama nyang mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar, selaku lampu penerang bagi geutanyoe umat di akhir zaman. Selanjutnya, kata-kata takzim wa ikraman ulôn tuan nibak malam nyang mulia nyoe, terutama sekali kepada Bapak Bupati Aceh Timur dan beserta banmandum jajaran droeneuh nyan, meunan cit hana tuwoe lôn kepada segenap dinas, Bapak Kepala Dinas, baik dari Dinas Kominfo dan dinas-dinas yang lain nyang na di Aceh Timur khususnya. Meunan cit penghormatan nibak malam nyoe kepada unsur Muspika di seluruh Aceh Timur, baik yang tengah bertugas atau yang tengah menikmati malam yang dingin. Karena dari bunoe mugreb ujeuen sampoe an jeuem poh 10 lewat 15 menit mantong ujeuen. Baik di studio atau di tempat-tempat lain, mungkin lôn kalon cuaca keseluruhan ujeuen kadang-kadang malam nyoe, kan, lé. Oke, selanjutnya hana tuwoe lôn kepada banmandum pendengar setia SCK, khususnya di seputaran Aceh Timur dan umum jih banmandum pat mantong nyang terjangkau frekuensi 101,7 FM Radio Suara Cempala Kuning. Hana lôn seubut satu persatu, saleuem mamèh, saleuem bahagia, saleuem sejahtera sabe-sabe, dan saleuem meuturi bagi nyang gohlom meuturi ngon lôn tuan Walid Aceh. Saleuem selamat bergabung kepada rakan-rakan nyang gohlom meugabong dan nyang ka meugabong, bèk tuwoe na lagèe biasa aju malam nyoe, kan, ya. 085322003353. 085322003353. Rakan setia untuk neubeurgabong bak acara Hiem Aceh lagèe biasa, malam-malam Jumat nyang ka u likot. Oke, rakan setia, nibak malam nyoe, saleuem mamèh, saleuem mulia keu banmandum syedara lôn nyang ka lheueh pernah neubeurgabong pada malam-malam nyang ka u likot. Cuman malam nyoe lôn informasikan bacut, lôn hana lôn ba buku malam nyang ka u likot. Jadi, aléh keu na hiem atau hana hiem nyoe lôn ka hana gèt that ingat lé. Namun, meunyoe memang na eunteuk jeuet taputa balek, dan meunyoe memang hana, nyoe, soe na telepon sateuk akan geutanyoe peugöt hiem baru. Nyan, mana rakan pendengar nyang meutuwah nyang bahagia, meunyoe na neudeungoe radio nibak malam nyoe, mungkin na hiem nyang ka malam likot, nyang gohlom glah, nyoe neutulông neusampaikan keumbali hiem nyan peue nyang gohlom glah. Meunyoe memang hana, geutanyoe akan lanjutkan deungon hiem-hiem nyang baru nyang na nibak malam Jumat nyoe, baik dari studio atau dari rakan pencinta hiem Aceh. Oke, rakan setia banmandum, peue haba nibak malam nyoe, lôn tuan tanyong ilèe keupada droeneuh nyan nyang na di seputaran Gampông Beusa. Kiban malam nyoe di Gampông Beusa, na ujeuen atau inan aman-aman mantong? Kamoe meunyoe di wilayah Idi, insya Allah malam nyoe ujeuen dari bunoe sigohlom mugreb sampoe an inoe hat. Meunan cit bak rakan laén nyang na di seputaran Panton Labu, kiban haba dan nan malam nyoe, peue na ujeuen trok bak droeneuh? atau bak rakan-rakan laén nyang na di wilayah Aceh Selatan atau Bener Meriah meunan cit Takengon. Peue haba malam nyoe di Takengon, kiban keuadaan, na ujeuen atau mendung atau memang sama sekali hana ujeuen? Rakan setia banmandum, bèk tuwoe untuk bergabung bak Radio Suara Cempala Kuneng di 085322003353 bersama lôn Walid Aceh na menemani droeneuh di studio, insya Allah 2 jeuem ke depan. Namun nyoe ka kureueng bacut karena ka berlalu lebih kureueng 20 minét ya. Nyoe di studio ka itu nyoe poh 10 lewat 20 menit watèe Indonesia bagian studio. Oke, rakan pendengar banmandum, pat mantong droeneuh berada, meunyoe memang na watèe, na paket, jeuet neutelepon bak 085322003353 atau na ingin neusaksikan langsung. Bagi rakan-rakan nyang na HP cilet-cilet, jeuet neubuka Walid Aceh TV YouTube di sinan, insya Allah akan na cit acara-acara nyang na bak Radio Suara Cempala Kuneng. Rakan pendengar banmandum, bèk tuwoe 085322003353. Oke, rakan pendengar yang setia, ho ka, soe lah. Bang Hatim Senso nyang na di seputaran Peureulak, meunan cit ho ka lom Bang Silet nah. Bang Silet, peue haba malam nyoe droeneuh? Nyoe lôn kalon seungue that meunan, peue geupike hana hadir Walid Aceh u studio. Insya Allah hadir sabe-sabe geutanyoe lagèe biasa rakan setia, walaupun lam ujeuen, kebetulan malam nyoe ujeuen hana brat. Jeuet lôn langkah. Namun meunyoe brat ujeuen ka keuh lôn tuan pih payah lôn lakèe meu'ah cit. Ka nyan meunan rakan setia banmandum. Oke, peue haba banmandum nyang na di seputaran Idi Rayeuk, Peudawa, dan hana tuwoe lôn keu rakan-rakan nyang na di Kecamatan Idi Tunong, Idi Tunong, Banda Alam, meunan cit Darul Ihsan. Kepala Angin di Bukit Hitam, ho ka trép ka hana tom leumah ka nyan lé. Peue haba Kepala Angin malam nyoe dan ibu, peue ibu lom lah ka tuwoe lôn. Kak Dah nyang na di Bukit Hitam. Na laén-laén lom padum-padum droe rakan teuk nyang hana teuingat lôn. Meunan cit peue haba toke Padé Soh, toke Jumpung malam nyoe. Kiban keuadaan droeneuh di sinan, peu kheueh lam lindong Allah Subhanahu wa Taala atau teungoh lam keuadaan kureueng sehat atau gimana, na tulông informasikan. Iya, rakan setia banmandum, geutanyoe teurimong peunelpon pertama geutanyoe nibak malam nyang mulia raya nyoe, soe di nyang ka akan hadir, beuh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe nyoe? Iwan. Ujeuen nyan. Ujeuen bacut. Ujeuen bacut, tak na? Ujeuen bacut, hoi lé, boh nyoe raya that su. Ngon soe nyoe? Cik Man. Cik Man. Oh, Cik Man. Pat tinggai, Cik Man? Di, peue haba malam nyoe, Cik Man? Haba tu. Sehat, nah? Idi Rayeuk. Halo. Ko Lipah? Halo. Halo. Ko Lipah, Cik Man? Ko Lipah. Ko Lipah lah, bèk tuwoe. Ujeuen, ujeuen dah Ko Lipah. Lôn lam Lipah tanyoe lheueh lôn. Oh, Lipah, kampung Lipah, ijo jiba u dalam paya. Oke. Beutôi, Cik Man, beutôi. Meunyoe him nyoe hana tapeuglah jadi ada ék di dalam kamar, ya, deh. Peue him nama nyang neupeuglah droeneuh malam nyoe? Na teuingat neuh Jumaat nyang ka likot. Na him inoe studio? Hana teuingat ulèe, Bang. Nyang gohlom glah. Hana teuingat ulèe, Bang. Cuba tuan na. Dah, him nyang gohlom glah malam nyan lah. Tapi sang hana lé sang, ha? Hana lé, hana lé tu. Hana lé. Nah, him droen puluh him bulong. Hana sok jeuet, Bang. Beurangkasoe jeuet? Meunyoe droeneuh him teuntèe ureueng laén nyang peuglah nanti. Him droen mantong jeuet? Ka. Ka. Halo. Halo. Tes. Halo. Halo, halo. Silakan. Jeuet. Eungkôt sikat eungkôt. Eungkôt awak cabang lam salah. Oh, oke, oke. Eungkôt sigala eungkôt. Peue eungkôt awai tamong kuala. Idéh-idéh ya. Oke. Enak nak hiém, ha? Bèk lé peuleueh, Bu. Oke. Tamong kuala. Oh, oke, Cik Man nyang na di seputaran Idi Rayeuk. Ya, peue eungkôt, Cik Man? Ulèe eungkôt, Bang. Ulèe eungkôt. Ulèe, Bang. Ulèe eungkôt dah. Ulèe eungkôt. Ulèe eungkôt awai tamong kuala. Am mungken, ah? Am mungken? Oke. Yakin am mungken kan? Kadang na eungkôt nyang atrek-atrek kadang. Kadang na eungkôt nyang atrek kadang. Ha? Keunoe. Keunoe pane ngon ulèe jak, ya atrek jih kan? Beutôi tu, Bang. Iku ilèe tu bak jih atrek keunoe. Ya. Beutôi, ya? Beutôi. Oke, meunyoe beutôi Cik Man hana beuet si, geucue tanyoe, tanyoe lé angkat ilèe taeu na soe peuglah beuh. Oke. Oke, keu Cik Man, teurimong geunaséh Cik Man nyang na di seputaran Idi Rayeuk, eungkôt sigala eungkôt, peue eungkôt nyang awai tamong kuala hiém bagoe nyan. Nah, saleuem keu rakan-rakan keu syedara banmandum nyang na di seputaran droeneuh nyan deungon ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka na Cik Man peunelpon pertama geutanyoe nibak malam nyang mulia nyoe, raya nyoe, rakan sahabat. Salam di likot Cik Man, cuba geutanyoe angkat. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe? Soe, soe? Cik Na. Di? Idi Tunong. Peue haba Dek Na di Idi Tunong? Sehat? Alhamdulillah. Kon lipah lé? Hanjeuet irama, cok irama moto ju. Jadèh kon lipéh ho. Ho jadèh kon lipéh nyan jih neupeuglah. Ya, lam tika. Ka lheueh tika lom. Ka lheueh tika-tika, ha? Ka. Oke, meunyoe ka lheueh Dek Na, na saboh hiem nyang geuhiem oleh Cik Man di Idi Rayeuk. Nyan, hiem gobnyan yaitu eungkôt, ha? Awai that jih neupeuglah keu. Ya, pan deungoe. Ha, memang kan teupeue, ha? Nyan sang na ureueng peurunoe sampéng, ha? Ha. Oh, jeuet keudroe nyoe. Wan. Oh, hana hiem ureueng, hana ba. Peue jih hana neuba hiem? Oh, neupiké ujeuen hana payah meuhiem, ah? Oh, jeuet. Terima kasih. Saleuem keuluwarga di Tunong banmandum nyang na deungoe Radio Suara Cempala Kunéng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, neukalon geupeugah lé Dek Na di Idi Tunong hana hiem bagoe nyan. Na hiem di studio. Soe nyang ingin bergabung, silakan 0853 2200 3353. Saleuem keu rakan-rakan banmandum. Nyoe geutanyoe teurimong telepon ilèe, bèk ilèe tahiem studio, lakèe hiem bak telepon tu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deungon soe nyoe? Deungon Teungku Mustafa. Ya. Oh, Sampoe Nieb. Kiban keuadaan Sampoe Nieb malam nyoe? Keuadaan Sampoe Nieb ban lheueh ujeuen. Ban lheueh ujeuen? Ya. Brat? Hana, pokok jih meunan tinggi, peunoh lam saboh ayan. Peunoh saboh ayan jih. Ilôn brat na balon, trok lam glah, ié. Oh, beres, beres, beres. Oh, Ahad nyang ka u likot. Nyan. Bèk tuwoe neubeuet neusubscriber. Oke, aman ya. Oke, terima kasih Teungku Mustafa. Saleuem keu rakan-rakan dilèe, bèk tuwoe Khalifah. Nyoe gohlom na hiém, nyoe keuseumpatan droe meunoe. Oke, Teungku Mustafa nyang na di Sampoe ini. Peue hiém bak droeneuh? Hiém lôn singkat pada. Jeulaih lom. Ya. Siôn tika dapoe di Bireuen. Siôn tika dapoe di Bireuen? Ya. Yôh that keuh. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Cuma nyoe ni na lôn lakèe bak almarhum. Ya, kan? Boleh tu. Oh, ka beutôi. Siôn tika dapoe di Bireuen. Siôn tika dapoe di Bireuen. Taleueng lam ie na bulut. Dapoe di Taleueng lam ie na bulut. Bireuen. Taleueng lam ie na bulut. Ya, singkat ni. Lam ie na bulut. Ya, ban singkat, padat dan jelas. Oke, rakan setia neudeungoe lagu lé lôn peugah haba ngon Teungku Mustafa lé. Nyan, Teungku Mustafa. Siôn tika tapuwoe di Bireuen, taleueng lam ie na bulut. Peue han bulut teuma jih lam ie sabe. Ha. Nyang mana? Jadi jawaban jih bulut. Jawaban jih eungkôt taleueng. Kan, jawaban jih eungkôt taleueng. Nyang keuh han jeuet tapeugah jawaban eungkôt taleueng bagi. Nyan peurtanyaan bak droeneuh tanyoe kan? Siôn tika tapuwoe di Bireuen, taleueng lam ie na bulut. Nyan peurtanyaan. Ha, peurtanyaan jih na bulut. Jadi jawaban jih meunyoe bulut, teutap payah tapeugah bulut, meunyoe hana, hana. Teuma meunyoe tapeugah hana bulut, han mungken. Eungkôt taleueng silam ie, han mungken han bulut. Ya kan? Ya, berarti jawaban jih nyang beutôi bulut. Bulut. Kan lagèe nyan dah na peue ka lagak. Ha, nyaman. Ya, cuma jawaban jih bèk tapeugah eungkôt taleueng ka. Nyan tapeugah eungkôt taleueng, cit kawai kan kai depu nyoe. Ha, jawaban jih bulut. Dua pertanyaan meunoe lagèe umpama kan, capli tasak lam bintéh, tapéh keueung. Tapéh han keueung jih. Ha, keuneuk lé. Oke, beres kan? Jeuet, jeuet. Nyan Teungku Mustafa nyang na di Sampoe ini, siôn tika tapuwoe di Bireuen, taleueng lam ie na bulut. Nyan pertanyaan dari Teungku Mustafa. Soe na ingin jaweueb, silakan di 085322003353, rakan setia. Terima kasih Teungku Mustafa. Saleuem keu syedara, keu rakan-rakan banmandum nyang na di seputaran Sampoe ini. Ha, ucapan assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Rakan setia banmandum neudeungoe lagu dari siapa? Nyan, bagi rakan-rakan nyang na di YouTube Walid Aceh TV nibak malam nyoe live secara langsung di studio Suara Cempala Kuneng Aceh Timur, pusat di belakang kantor Camat Bukit Itam Aceh Timur. Oke, rakan setia banmandum, jangan lupa like, komen, dan subscribe tentunya. Jangan lupa tekan tombol lonceng agar semua notifikasi tentang channel kita selalu masuk kepada Anda. Terima kasih. Terima kasih atas bantuan subscribe dan like rakan-rakan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Nyoe, Kanda Cirasa. Kanda Cirasa. Peue haba, Kanda? Haba, Kanda. Sehat? Insya Allah sehat. Na ujeuen kan? Oh, meutaloe ujeuen. Oh, inoe meutaloe. Kanda Cirasa pat dah? Di Rantau Panyang Peureulak. Rantau Panyang Peureulak. Khalifah lé. Oh, Khalifah. Ya, tapi gaya nyoe Khalifah dua. Ha, dua. Kon nyoe, silakan. Ka beres nyan. Hiem cukup mangat. Teuma jawaban nyang payah. Nyan, hiem dari Teungku Mustafa di Sampoe Niep. Ya, ya. Siôn tika tapuwoe di Bireuen, taleueng lam ié na bulut. Oh, beuna. Ya. Okey, dua macam jawaban jih nyang sang, eh? Ya, hom. Ya, ya tika bulut, tapi nyoe taleueng lagi bulut, eungkôt. Eungkôt taleueng, eh? Ya. Nyang bulut. Bulut? Hana tho jih. Hana tho, ma nyoe tika. Ha, bulut. Bulut kan nyoe eungkôt. Ya, bulut jih, nyoe kan taleueng, man. Hana taleueng, mana bulut, ma tika kan? Ya. Berarti jawaban jih? Ha, itu dua macam, eh. Dua macam. Okey. Tepat sasaran jawaban tu. Ya. 100% tepat sasaran. Tepat lah. Tepat lah. Peue na hiem, na hiem baroe nyoe? Na, ini mana ni? Kiban? Ya, ini, ini tinggal ujung kan, kau baroe nyoe. Kaji asai kana mantong. Ha. Hiem nyoe, kamu tu ya, eh? Hiem nyoe, silakan. Ha. Tagoyang langét, rhot ujeuen. Tagoyang langét? Rhot ujeuen. Ha, teungoh ujeuen apa nyoe? Tagoyang langét, rhot ujeuen. Ha. Ini nak kan panjang, ini mana ni? Rhot ujeuen. Ha. Titik-titik. Titik-titik itu. Sambak teudeungoe lé buta jawaban jih. Peue jaweueb jih? Ah, jawaban jih kan? Ayah teupông. Ayah teupông ni jameun, teuga ayah ni teupông bambu meurawiu. Nyan jawaban jih, ya? Ah, nyan jawaban. Nyan jameun na. Laén hana sama untuk jawaban kan? Ah, hana, hana, di kitab nyan lagi, nyan jameun. Oke, baik. Terima kasih, Kanda Cirasa nyang na di seputaran Rantau Panyang Peureulak. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara bandum nyang na di kawasan nyan. Hiem droeneuh tagoyang langét rhot ujeuen. Nyang meunan, ha? Oke, gét. Terima kasih, Kanda, dengan ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rakan setia pendengar SJK, pat mantong droeneuh beurada, na saboh hiem nyang cukup meusaneut nyang ka na di studio, tagoyang langét rhot ujeuen. Siapakah di belakang Kanda Cirasa? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Putra Malaka. Putra Malaka, pat teumpat? Sekitar Geraha Bunda. Sekitar Geraha Bunda. Putra Malaka, Idi Rayeuk. Khalifah, Bang? Khalifah je, Khalifah. Khalifah ilèe lah. Alèh nyan baru jeuet tapeugah pula ini. Khalifah, Abu Khalifah, jok jeubah u dalam alua. Nyan nyoe han jeuet lôn peugah, lagèe meulangkah dalam keuleumbu. Meunyoe nyoe jeuet lôn peugah, dipan walét jeuet lôn laju. Beberapa. Nyoe jeuet peugah laju payah nyoe, kan? Tapi, tapi that nyoe han jeuet peugah, kan? Super gawat hiem. Hiem dari Kanda Cirasa. Rantau Panyang Peureulak. Hiem gobnyan tagoyang langét rhot ujeuen. Apakah itu? Nyang ka brat. Tu. Na tong goyang tu. Na teubayang neuputa jawaban jih? Hana? Cit nyoe bak tetangga lé. Ada nyang oleh hana awak-awak inoe dia tu. Ke awak-awak. Awak ilé tu. Meunyoe awak-awak ka almarhum. Awak-awak baru tu, inoe banyak tu. Ya. Ya, ini baru awak itu. Bukan lam Graha Bunda ka ramé ureueng awak-awak inoe mantong. Mungkin lah yang awak lain. Yang betul lu fikir anak ni tu lam yo. Ke ilong meunoe kan dari Cut. Jadi dari Cut kan lam ujeuen, lam bacut, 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 ujeuen nyoe trok keunoe studio ka agak beurablut. Man tinggai lôn cit ureueng droe kan, kadang-kadang preh-preh kan, bèk hana lôn tamong ka keu lôn jak lam ujeuen, nyoe trok keunoe ka lagèe hana dikoh bulu nyoe. Jadi, Walid. Boh hamplam, Bang Walid, ha? Boh hamplam kok lipin. Goyang-goyang, kan, boh apa? Ji, oh, that-that, ya kan? Kok lipin juga, kok lipin, henti deungoe jawaban jih, beuh. Saya dengar, lanjut, nah. Oke, gak. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam keu rakan-rakan nyang na di seputaran Graha Bunda dan khususnya kepada nyang na lam Graha Bunda. Mungkin nyang teungoh sakét, kadang-kadang na neudeungoe radio Suara Cempala Kuneng, mudah-mudahan beuneubri puléh lé Allah, beubagat sehat, ya kan? Bèk na halangan, na peue-peue di rumah sakit. Oke. Tanyoe teurimong peunelpon selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe nyoe? Pak Lut. Apa Lut? Pat teumpat Apa Lut? Bang. Daerah tu? Di Alun Nibong Peureulak. Alun Nibong Peureulak. Khalifah. Khalifah? Nya. Khalifah, khalifah, ucok rumah dalam maya. Iya, bere, bere, bere. Na hiem saboh dari Kanda Cirasa di Rantau Panyang Peureulak. Na deungoe hiem nyan ka? Ban kira-kira jih nyoe? Ban kira-kira na teupeue hiem nyan? Ureueng hayak teupông. Pat jeuet nyoe? Jeureun. Meunyoe secara logika bak neupike-pike nyoe nyan. Pokok jih asai ka meuhayak-hayak rot ujeuen, ka meunan? Berarti nyan beutôi nyang phon neupeugah bunoe hayak teupông, ureueng hayak teupông ureueng awai, ha? Hayak teupông, boleh. Bak gok-gok pasoe lam hayak, gru, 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 baru miyueb, ha? Nyan jawaban jih geupeugah lé ureueng nyang meuhiem. Oke, selanjutnya bak droeneuh Apa Lut nyang na di Alun Nibong Peureulak peue na hiem? Peue ta hiem uroe nyan? Hana lôn ba buku ka tuwoe lôn, peue hiem uroe nyan dah? Tubèe saboh peureudèe. Oh, siat beuh. Tubèe saboh peureudèe. Takoh-koh lhèe peunoh beulangong. Bèk lé beuh. Awak jak? Awak jak lhèe mata jilimong. Awak jak lhèe mata jilimong. Nan sagai, ha? Oke, nyan. Tubèe saboh peureudèe, takoh-koh lhèe peunoh beulangong, awak jak lhèe mata jilimong. Peue ta, peue ta, ra? teuingat milék. Hai, teulapeh tinggai lôn nyang sa ureueng meu ya. Ah, ureueng meu keubeue. Oke, oke. Untuk nyoe hana tamong lé, meukalah tamong tiga. Tamong meulayeue ka jeuet nyan, ka peue tamong lé that goe. Bèk, bèk tamong lé, meukecuali neugantoe nan meunyo jeuet bèk that, su droe bèk sama jeuet. Ah, apa? Meunyo hana neugantoe nan, meunyo nan that bèk hana mangat ngon ureueng laén tu kan. Oke, göt. Terima kasih, Apa Leuet nyang na di Alue Nibong Peureulak. Saleuem keu rakan-rakan syedara mandum nyang na di sinan. Ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rakan setia, kiban keuadaan di teumpat droe maséng-maséng? Nyoe kalon ban saboh nyan ujeuen sijuek malam nyoe. Ho rakan-rakan nyang jiôh-jiôh bacut nyang na di Banda Aceh, Aceh Selatan. Tapak Tuan kadang-kadang, saleuem seujahteura keu droe mandum. Baik nyang na monitor atawa nyang hana, beumudah rezeki, beuseuhat tuboh, seulamat iman neubri lé Tuhan seulama-lama. Oke, rakan setia mandum, nyoe na saboh hiem nyang geuhiem oleh Apa Leuet nyang na di seputaran Alue Nibong Peureulak. Tubèe saboh peureudèe takoh-koh lhèe peunoh beulangöng. Awak jak lhèe mata jih limong. Apakah itu? Bagi anda yang ingin menjawabnya, hanya di 0853 2200353, rakan setia mandum. Bèk tuwoe, 0853 2253353. Oke, geutanyoe teurimong peunelpon nyang kana. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe? Aneuk gampông di Gampông Beusa. Khalifah lé sigoe. Memang jih nyoe pat neuh? Memang jih nyoe pat neuh keu Gampông Beusa? Nyan nyoe. Oke. Kiban na ujeuen bak droeneuh? Ha. Ma geutabrak sijuek tu. Engkau droeneuh hana keunoe ujeuen di rumoh neuh. Ilôn keunoe ujeuen tanyoe bak lôn jak dari di Cut neuh ho, u Idi Rayeuk neuh kira aju saboh kabupaten lewat. Ya. Iya, beda. Cuma tinggai di Gelong hana meucéh dawa. Rumoh jeuet duek bak keudè. Kan sabab bak keudè nyoe dumpeue na, wifi na, kan paket na. Tinggai tabuka mantong live streaming cempalakuneng.acehtimurkab.go.id. Ah, atawa pih ta-download ju bak aplikasi LPPL Cempala Kuneng Aceh Timu. Kan lé? Meunyoe na radio culok taloe lam geulinyueng, teugon ju 101,7 FM Aceh Timu. Iya, bereh, bereh. Na saboh hiem nyang geuhiem lé Apa Leuet di Alue Nibong Peureulak, yaitu tubèe saboh peureudèe takoh-koh lhèe peunoh beulangöng. Awak jak lhèe mata jih limong. Apakah itu? Ureueng meu-ue, geumeu-ue kiban? Ya. Toh teuma, awak jak lhèe mata jih limong? Meunan, eh? Hai, tabai noh, hana peugah ureueng pih awak, awak jak lhèe. Ha, ka. Awak, awak, ha, ka tongkron awak, ha, ngai lé. Oke, jawaban droeneuh beutôi lagèe geupeugah lé Apa Leuet di Alue Nibong sanyoe. Peue hiem bak droeneuh? Oh, meunyoe na, na saboh. Meunyoe cocok. Taci cuba lé. Ah, beutôi. Puna lampu bak danau Banten. Tapula lebu bak tanoh panton. Bak tanoh panton siat beuh. Ucok meuseumpom umieng kuala. Kiban lom? Beumangat até. Beumangat até. Ureueng nyang kalon. Kiban lom? Mangat lôn jak lom singoh ngon lusa. Mangat lôn jak lom singoh ngon lusa. Enak tak, guys? Ya. Oke, rakan setia, silakan nikmati lagu-lagu nyang na bak Studio Cempala Kuning. Nyan, tapula labu bak tanoh panton, pucok meuseumpom umieng kuala, beumangat até ureueng nyang kalon, mangat lôn jak lom singoh ngon lusa. Peue ya? Ya? Ka beutôi. Nyoe lumayan tu. Yakin kan? Oke, göt, selamat. Terima kasih kepada droeneuh, aneuk gampông nyang na di Gampông Besar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kepada rakan-rakan nyang na di Gampông Besar, Aceh Timu dan keluarga droeneuh di sinan. Oke, salam di likot, apa leuet? Di likot aneuk gampông, kon apa leuet nyoe. Aneuk gampông untuk jak peugla him dari aneuk gampông. Tapula labu bak tanoh panton, pucok meuseumpom umieng kuala. Beumangat até ureueng nyang kalon, mangat lôn jak lom singoh ngon lusa. Mantap, mantap, mantap. Him dari aneuk gampông di Gampông Besar, rakan setia. Silakan di 0853 22003353 bersama lôn tuan na lôn preh droeneuh di studio leubeh kureueng 59 menit di watèe di studio, insya Allah. Akan lôn peungon droeneuh sampai po teungoh 12 tadi. Meunyoe hana peunelpon, tacuba deungoe dilèe meudua boh lagu nyang cukôp meusaneut nyang ka lheueh geusimpan oleh operator Cempala Kuning Aceh Timu. Sayyidah Aisyah, istri Rasulullah. Ya, cukôp mangat lagu nyan, rakan setia bandum. Silakan nikmati supaya droeneuh terhibur di pat mantong berada. Oke, rakan-rakan lôn nyang na di YouTube nibak malam nyang mulia raya nyoe, lôn tuan na langsung live di studio Radio Cempala Kuning Aceh Timur. Nyoe kondisi di dalam radio saat nyoe keadaan sepi. Dan lôn tuan hanya sidroe sagai na di sinoe, hana ureueng laén. Meunyoe neutem peungon lé droeneuh nyang na bak YouTube, berarti na dua atawa na lhèe teuh, meunyoe hana ka geusidroe sagai inoe, oke deh. Ban. Nyoe keuh keadaan lam peutoe atau lam kama kaca di seputaran SCK FM 100,7 Aceh Timu. Meunyoe na ingin berminat neujak keunoe, silakan neukunjungi na di likot kantor camat Darul Ihsan, yaitu di ateueh puncak Bukit Hitam. Rakan sahabat bandum, malam nyoe keadaan sangat, sangat, sangat sepi di studio. Karena nyang phôn ilèe berhubung ujeuen. Nyang keudua, lôn tuan pun hana lôn bangon malam nyoe, lôn jak sidroe dari teumpat keudiaman lôn keunoe u studio Cempala Kuning. Oke, rakan nyang meutuwah nyang mubahgia nyang na bak YouTube nyang ka teungoh neu-live, bèk tuwoe neubantu Walid Aceh untuk subscribe dan neuteukan tombol lonceng nyang tentunya, insya Allah, pajan-pajan na video live atau video upload, Mudah-mudahan itamong bak channel droeneuh rakan sahabat mandum. Teurimong geunaséh ateueh partisipasi droeneuh ka neubergabung bak acara Hiem Aceh, yaitu di Studio Cempala Kuneng, Aceh Timur. Oke, rakan nyang na bak YouTube, silakan neuduek-duek di lasian, neunikmati suasana malam. Lôn akan lôn tamong leubeh kureueng 10 minét teuk nyang akan datang, karena lôn neuk jak meurukok lé siat. Ya, di dalam dilarang merokok, ini ruangan ber-AC, rakan sahabat. Setelah itu ada di belakang ini ada lagu kisah Sang Rasul, Rohani Atayu Rayu, rakan sahabat, neudeungoe lagu-lagu lé boh dang-dang na lôn tuan satu. Ini lah ni. Apa? Ini adalah hidup ni. Kasih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Atin Senso. Kenapa ni kau luar? Atin Senso. Kan, dah peugah satu apa? Tengah lôn pi rukok lebih apa? Oh. Satu no, teka lôn peureulèe lagu, telepon lom apa? Apa? Nyoe ka tabrak sejuk, ada tiga ujeuen, na bulut, na mandum makajih hana lôn duek lam studio sabe-sabe kan, sebab han jeuet meurukok dalam, nyoe lôn teubiet dah siat dua apa? Satu telepon lom apa? Okey, gak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apabila aku salah dalam bertingkah laku, apabila ada kata menyakiti hatimu, yang salah bukanlah karena hijabku. Maafkan dan tegurlah, hijabku tiada salah. Jangan, jangan, jangan salah. sayang tatem peuluka. Teungoh lôn pujoe gata adoe, tatem peulaye sibungong cinta. Dilée geutanyoe sabe meusaho, lam jeuet cut uroe sabe bahagia. Adak lôn teupeue gata lagée nyoe, han mungken cinta lôn nyoe lôn bri keu gata. Gaséh sayang lôn tan gata hirau, peue salah lôn adoe lôn tapeudua. Oke, rakan setia banmandum, geutanyoe ka keumbali lom lam Peutoe Kaca untuk talanjutkan acara geutanyoe lagée biasa, koh lipah, pula lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SJK. Baik, soe nyang na keuneuk telepon silakan di 08532200353. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Atim Senso. Bang Atim Senso. Peue haba Bang Atim malam nyoe? Haba gét. Sehat? I rumoh sabe, hana leupah keudè? Itu keudè. Nyang keunan bang ka ujeuen ka tôp keudè ka? Padahai ujeuen deh keupeue keudè, joh hana puléh, na meungon ujeuen ka meunan. Oke, Bang Atim, silakan lagée biasa tanyoe koh lipah. Neukoh ju bacut. Ah, na peue neukoh ju. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peuglah, laju lôn langkah nibak SJK. Oke, Bang Atim Senso. Hiem nyang ka na di studio. Tapula labu bak tanoh Panton, pucôk meuseumpom umieng kuala. Beumangat até ureuëng nyang kalon, mangat lôn jak lom singoh ngon lusa. Apakah itu? Peue jeuet payah koh lipéh hari. Ureuëng? Ureuëng péh rapai. Nyan, ureuëng péh rapai, jeulaih. Jeulaih jawaban jih. Peue jeuet teupeue man? Ya. Nyan ka that gura su jaringan telepon droeneuh ka. Peue jeuet, Man? Ka meutalo-talo ka hana meudateu'oh lé su keunoe. Sang hana gak jaringan sang. Nyan ka lagak lom. Nyan ka lagak lom ka aman ka. Oke. Na hiam baroe na? Batim. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara, keuluwarga banmandum nyang na di seputaran droeneuh nyan deungon ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat beraktivitas dan beristirahat di malam Jumat. Nyan, saleuem nyang na di likot Bang Hatim Sinso nyang ingin neuk bergabung. Ho ka gadis manja, gadis rembulan, Dek Nuri, ho ka hana deuh malam nyoe. Ayah Li dan Ayah Man meunan cit hana tuwoe lôn keupada Abu Nek, Abu Syik, Nek Tu nyang na di seputaran-seputaran Radio Cempala Kuneng. Silakan di 08532203353. Oke, rakan sahabat banmandum. Pat mantong droeneuh beurada, baik di seputaran Aceh Timu atau Aceh Utara dan sekitarnya. Oke, leh. Nyoe promosi bacut. Ya kah? Meunyoe na pesta atau na ingin neupeugöt seumapa, jeuet neuhubungi Walid Aceh. Neuhubungi Walid Aceh, insya Allah geutanyoe akan tahadir pat acara droeneuh nyang ingin neupeugöt seumapa, mungkin bak acara pesta atau walimah, ya kan? Di 08264740220, ya deh. Oke, rakan sahabat banmandum, nibak malam Jumat nyoe, malam Jumat edisi tanggai 20 padum, 29. 29, sampoe hana salah lôn, buleuen 9, 2022. Saleuem nyang ingin neuk bergabung di 08532200353. 08532200353. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum, ternyata panggilan terputus. Hana peue, geutanyoe deungoe lagu dilèe dang-dang na peunelpon selanjutnya. Oke, rakan-rakan banmandum nyang na di dunia maya, mohon jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bagi Anda yang ingin membuat acara pesta atau acara peresmian nyang neupaké seumapa adat Aceh, jeuet neuhubungi lôn tuan Walid Aceh di 08264740220. Insya Allah, geutanyoe akan hadir pat mantong teumpat, ya. Dan beulanja negosiasi, oke. Hati tetapi meusampé pilihan ayah ngon ma. Nya, moto ijo peugöt jalan, troh moto mirah reuloh jalan, troh moto putéh abéh rhot lam jurang. Rakan sahabat nyang mubahgia di YouTube Studio. Soe kira-kira peue jawaban jih meunurot droeneuh rakan nyang meutuwah mubahgia? Moto ijo peugöt jalan, troh moto mirah reuloh jalan. Troh moto putéh abéh rhot dalam jurang. Keu meunyan dalam droe, peusijuek dalam ôn. Saat meukawen phon cukup bahagia. Bin hana lôn sangka akhé jeuet lagée nyoe ulôn meudeurita, kareuna lôn meukawen kon keu galak até, teutapi meusampé piléhan ayah ngon ma. Bin hana lôn harapkan keu rumoh neuh istana, tapi nyang lôn lakée jinoe wahé Cut Bang. Lôn hana meuhareuga keu meunyan dalam brot, teusijuek dalam ôn.